passé, sergent? Irish, la pire chose à faire dans cette situation, c'est de paniquer. C'est exactement le genre de phrase qui me fait paniquer. Paquet de points, bougez le siège. On s'enfonce toujours, merde. On va vous tirer de là, C'est compris? Comment? Porte au croisé. Merde. C'était pas censé finir comme ça. Raker, prends mon arme. C'est quoi ces conneries, Don? C'est quoi ces conneries? Pour survivre, un loup est prêt à se bouffer une... Tire! Négatif, fais pas ça! Vite, Raker, tire dans la vitre! C'est un ordre! Putain, fais pas ça, Raker! Foutez le camp! Barrez-vous! C'est Barrez-vous! n'importe quoi, mec! Putain, Raker, j'ai failli te tirer dessus. Tu les as semés? Oh, Du calme, Pac. T'étais passé où? quand le transfert a mal tourné, je suis venu ici. Des Russes, hein? Des pros, un coup ils sont là, un coup ils sont plus là. Détends-toi. T'as le renseignement? Ouais, je l'ai. Bien joué. Merde. Il fait déjà jour. Faut aller au point d'extraction. On sait où est Irish? Il est pas avec vous? Je lève le silence radio. Tombstone 3 de Tombstone Leader. Votre position? Tombstone Leader en approche par le nord. Ça chauffe par ici. Je vais me replier, faut me couvrir. Bien reçu, Irish, on te couvre. Raker, prends ton arme, allez! Vous me couvrez. Va à la fenêtre! Faut couvrir Irish! Cessez le feu. Et voilà! Irish, attention! Lâche-moi. Raker! Il y a des ennemis à la fenêtre! Ils vont coincer. Voilà d'autres, vous les voyez? Attention, j'engage! Bien visé, Raker! Deux de plus à gauche! Butez-les! Irish! Par ici! Ils sont tous crevés? On les a tous eus! C'est bon! Aidez-moi. Tout va bien, Irish? Alors que cette planque est pas si sûre. Tombstone, en avant. Fortress, ici Tombstone, leader. On a le paquet, mais ça s'agite ici. On rejoint le point d'extraction. Bien reçu, Tombstone. Hélico en route. Rejoignez la position. En dessous. Terminé. Ils sont pas repérés. On va les buter ensemble. Marquez-les et donnez le signal. Travail d'équipe, Tombstone. Attention! Ils sont dans les salles sur le côté!
d'issue, descendez. Tout le monde va bien? D'accord, fais-le chanter. Génial. Allons-y. Tombstone Leader, ici Firebird 2-1, on approche. Arrivée estimée, à vous. Content de vous entendre, Hawkins. On progresse. Faites monter vos gars sur le toit, ne faites pas attendre. Tu balais la zone, Raker? Voilà le bâtiment. C'est plutôt une moitié de bâtiment. Ouais. Les deux cheminées, pile en face. Tu vois ça, Raker? Allez, Raker, les jumelles. Surveillez vos secteurs. Gardez les yeux sur la cible. Tout doux maintenant. Je suis en position, c'est bon. C'est ça, Raker. Elle est là. Attention, plusieurs signatures thermiques devant nous. Y'a personne pour nous aider. Je vous couvre, donnez-moi juste les cibles. Cible acquise. Non, Raker. Rechargement, je serai bientôt prête. Ok, j'attends de connaître les cibles. Ok, tire, Raker. Prêt à engager. Un super tir, Raker. Prêt à engager, c'est quoi la cible? En attente des cibles. Hé, je tire. Une seconde, je recharge. À travers la cour et dans le tuyau d'évacuation. Extraction! Nous voilà! Prêt pour les cibles. On attend. Ok, c'est quoi les cibles? Prêt pour les cibles. Bien joué, Raker.
On aperçoit des sources de chaleur sur la crête là-bas. Prêt à engager, c'est quoi la cible? Ouais, je les vois. D'accord, Raker. En recharge, faut attendre. Prêt à engager. Engagé. Repositionnement. Allez, allez. C'est bon, Raker, vous l'avez eu. Ok, j'attends de connaître les cibles. L'ennemi est en fuite, maintenez la pression. Reçu, j'engage. Tombstone, je dois me retirer pour éviter leur lance-roquettes. On suit le plan, Dunn. Je vous récupère sur le toit et on se casse d'ici. Un camion! Attention! Ne laissez pas approcher! Joli tir, Raker. Un autre camion! Affirmatif, je tire! D'accord, prêt à faire du pas. Ils viennent de l'entrée! Restez concentrés! Avancez vers l'usine! Je vais les buter! L'entrée est nettoyée. Avancez dans l'usine! Ce vieux bâtiment pourri me fait de la trouille. Ouais. Ça me rappelle chez moi. Dad, désolé d'avoir faim. Oublie ça. On est tous sauvés. C'est bon. Les angles, les mecs. C'est ça le meilleur moyen de monter. C'est le plus rapide. On n'a pas le temps de chercher autre chose. Attendez de voir la vue de la terrasse. Je m'attends à être soufflé. La ferme. Ouvrez l'œil.
avancez! Montez vite, l'immeuble est instable. Allez, reculez. J'ai perdu le contrôle. Se désintégrer. Merde, je suis touché. On va s'écraser. Je vais... Oh putain. Ça va, mec? Pas que des traces de Hawkins chez des autres? Pas de survivants. Fais sortir Dunn de l'épave. Je peux pas, il est coincé. Essaie. Je suis en train de sortir Raker. Ma jambe! Ça va aller, Dunn. Ça va aller, on va vous tirer de là. Pack l'essence. Ouais, je sais. Stop. Raker, couvre-moi. Dehors, sors de là. Allez, dégage. Non, il faut que tu te casses d'ici. Raker, ton couteau! Pourquoi, sergent? Faut couper la jambe! Raker, viens ici! Un loup pris au piège se bouffe une balle pour survivre. Allez! L'os est en miettes, y a que la chair et l'uniforme qui me retiennent! Allez, coupe-la! Faut qu'on y aille. Il est mort? Il est pas mort, juste évanoui. C'est toi l'infirmier, bordel, tu devrais savoir ça, Pac! Pas la vue du sang! Vise-toi, à terre! Allez! L'hélico va revenir, faut pas rester là! Eh, c'est cool les Azeris, hein? Allez, vite! Ça va aller, Dunn! Ça va aller, on va vous tirer de là! Allez, hein? Évidemment que ça va aller! En haut, Tracker, prends le volant! Fortress, ici Tombstone. Notre plan d'extraction est foutu. Il faut qu'on trouve autre chose. Vous me recevez? Tombstone, Fortress vous suit. Extraction secondaire en route. Suivez la route 3 km vers l'ouest. Ouais, fais chier. Allez, roule. Reçu, Fortress. En route. Où est l'hélico? Je sais pas, je regarde. Merde, ma jambe! Ma femme va me tuer! Dunn, respirez lentement. Ça va aller. On va vous ramener. Ça va aller. Les renseignements qu'on a eu sur l'amiral Chang et les Russes sont vrais. Les camions n'ont pas marché. Je suis seul à entendre de la musique, là. Accrochez-vous. Plus vite, Tracker. Dunn est en... Et c'est parti. Tracker, on peut s'en débarrasser? Ça m'étonnerait. Où est-ce qu'il est? Où est-ce qu'il est passé? Vous le voyez? Je sais pas où il est passé. Là, je le vois. Il arrive. Plus vite. Oh, c'était trop près. Va plus vite, bordel. Oh, il s'aligne. Oh, merde. Non. Faut griller ces enflures! Fils de pute! Ouais. Tombstone a récupéré les renseignements. Et En cas de coup d'état militaire chinois, les Russes soutiendraient l'amiral Chang. ça confirme le rapport de notre contact en Chine. Alors, le sergent Dunn est mort pour une information qu'on avait déjà. Il y a des émeutes dans les rues de Shanghai, capitaine, et les Russes sont impliqués. Il fallait qu'on en soit sûr. Boucler Suez était suffisamment délicat comme ça. Au moindre faux pas, c'est la guerre. Vous avez vos ordres, capitaine. Oui, monsieur. Faire route vers la côte est de la Chine.
putain de loi martiale pour 1 milliard d'habitants. Ils sont furieux à cause de l'assassinat de Jin Jay. Qui c'était? Ils convoitaient la présidence, progressiste. Ils poussaient le gouvernement à la transparence, à la justice et à la liberté. Chang les a convaincus que nous étions responsables de la mort de Monsieur J. Si vous échouez dans cette mission, il aura l'excuse parfaite pour concentrer toute cette colère, toute cette haine sur nous tous. Ce sera la guerre. Votre tâche, c'est d'extraire des VIP sains et saufs des tours de ZU. L'extraction sera coordonnée par un agent de terrain, Laszlo Wkovic. N'utilisez vos armes qu'en cas d'absolue nécessité. Breaker, Dunn estimait que c'était à vous de diriger l'équipe au cas où il lui arriverait quelque chose. Sa perte est une véritable tragédie. Ne faites pas regretter d'honorer sa dernière volonté. Faites ce qu'il faut. Tâchez d'être discret. On n'a pas le droit à l'erreur, les gars.